Ka District Legal Services Authority West Jaintia Hills sirup ia kerelang ke cenat forest Jawai haga kende tering dapan man ko ipen sengat ho pajba hadrong kamonu ikit kili nei benta uyada ya kram au kisodong sukun ka wadapan man hapchem ka Jawai Police Station haya musyang Jawai. Ini ipen sengat ho pajba man ka leci benta ka Pan India Environmental Legal Literacy and Community Protection hajrong ka phang Protect Today Secure Tomorrow. Hakiyalang pensengat ho wa pelai daga di Sutong, Chief Legal Aid Defense Council da yo ikalam na ka M Suchiang, Government Pleader ka Cenat Forest West Jaintia Hills, na ka SM Sayo Assistant Aid Defense Council West Jaintia, wa Range Officer Social Forestry Jawai Division. Kini ki wakalam da pensengaw wi hajrong i MKam yung ikhoj isuba hagi sodong sukun na jrong wa pensengaw le i MKam uthung ki ding kisik na bahagi ding gi kabenta wa kro uyada ya karam aw kam jo ye imbro. Range Officer Social Forestry Jawai Division ongo ichim ke sorkar perdi ya keni galat to hadin wa yo ko ye man wasi kasuj manan hadalhi. Kamte kam wakapang yung gani ka pensengaw thu pajba ka wong yada kat ni yo im gi pateng ongu MKam na kapateng wakat ni uyada kanang wa kapateng hadin lew im go wai hai im ubru iwa MKam tamman ka sengito ka ler ka wa ka khandau kamte to usumar we yada ya kini dangkat ni kanang yo laj mi itengit ka ler ka we chak ta ka khandau nei bha la tengit chak ta ka ram au we bu ko hai ma ya im ubru. Kamte yo laj na kini kentu wo thung gi den we kam wasngaw tho wa MKam hiu a den nei benta iwa MKam kam gi bru tang wa to ukun mo wan le uthung den ni ka dei halo ka phang ka jingkho jing suba the gadan na National Legal Service Authority kade ka office legal service officer ka central ma teka kani gadan ka initiative jong ka bang apa ini ka Delhi pi nang thai bara na pi ha Delhi mata kono galang ka quality ka jinglong jong ka sun beneng ka jinglong jong ka sun beneng ka jinglong jong ka jong ka ha Delhi mata galang bosnio ado kata ban compare ban ya thu ya nu thua ba jomi sene kala fair bak na ban na ong gadi ba ka jilla jomi nilong gi priyo gi ba dadan box shisha Nomor ba, kal ka hahaw jungi, kampat poy haw ta uput, uban sta, ya ka jingko jingkya, jungi, kipalta, iway pa iway. Kaya ganun ay initiative jong ganyan ka, National Legal Services Authority, kaong gano, kaong protect today, secure tomorrow. Protect today, yada menta, protect today, yada menta. Secure tomorrow. Penyam ni galasya. Amot protect today. Minyada menta kenang ban. Kalawai. Jungi. Kan ki. Pateng jungi. Haka. Lasya lasisyi. Tehaba on bumne protect today. Yada menta. Yak kita. Dibangin yada. Kita di. Berkonsan maha bangidan kam menyada. Kenang ba. Kan kalawai jungi kita ki pateng jungi hakalasya lasismi kita bilang di basic necessity ma kita bilang ki jingman kam di bakoda tam jungi kum jibril kebanang kum kadegal air kebaa kadegal bat kebalai kadegal kendau ma Banungkong katigal baal kaon, balay ikendaw. Kal balay, naman ba? Kung gibriyong idan kami kal mangin ring mansin. Kaon, klam kaon matray ngimam na balim. Ba't ka kendaw? Klam ka kendaw, nginam na balim. Balay, haka kendaw idan kami ka kendaw, bangin ngiryang, ninyo ayaka, di tabang. Ngidan kami ka kendaw, bangin snak iyeng isam, bangin nyo saat iyeng isam, bangin nyo ri, nakan uslap. Ma, tere abang ne, yadaya kita kal kaum, bag, ka kendaw. Balay ngidan ka man yadaya kita. Kadaw ka lang hakitin parang yung pollution. Hakitin parang yung pollution.
pollution damat kajing clear. Henry aga an Environment Protection Act kat kendai perang penriu. Hakatak an hila define dia ka contain pollution but ya ka contain pollutant. Henry swaban ngintip ka pollution, ngintip bantip kita pollutant. Pollutant kita ki hila bandai kal air, hila bandai kaum, le hila bandai ki kinjau belum teli. Tiba lada kidan kata karukum lada kidan bon palam hila ban kata ya kemarin. Hila ban pensniu ya kamet kapal ya kajingkot jikia jongi kum kibru. Tapi kita ke pollutant. Tak pollution kalau kaum benar ada dan kini kijat pollutant. Ibapin jabo ya kemarin ikut ka pollution. Te kawan kong nangkeren Jepang kal air ma. Kal air pollution. Kiai kita ki source. Le kiai kita ki daw ibapan long ya kaneka air pollution. Ibapan jaklia penjabo no ya ka air ka haw. Hanya gadan med arbanta si benta kadebet ki industrial gamot kini ki karkhana selajik sna ki karkhana thang ki thermal power plant nangta bat si benta kadai jami ki domestic users ki karkhana thermal power plant ile amno setai seri thor namal ba kimdan jaka kum sangi kimdan gini gilum te kimdan gini ki kimbun gini ki wa tu na jong lum ta te namar kata kimyo la ban sna ya ki dam nei ki hydroelectric power plant ban permi bodeng te gile amno ki dam gini ki thermal power plant ini thermal power plant ki thami da uduyong bat kisah permi patnya ka bodeng elektrik. Kanena jintang ya da uduyong kepenjabo bahaya ka marian. Lantan kalian ka domestic pan dan hagini ki kumi gibril ni penangkam ki kali mana gasmi. Kini ki kali jongi ki bam lagi petrol deki diesel. Abang ki bam petrol diesel kimi ki carbon dioxide kimi ki oxides of sulfur, oxides of nitrogen. Kini kita ki oxides kilong giba sneo ke nawata kemarin. Kilong giba sneo nawata kini ki namta ka kot kakia zomi ubrio. Namar kata kalong tabae ban mansuong namanta namar ba ka sneo kemarin. Yung nom thang su u dong yong kadang nom nya su kini kikali kiba thang da kiba ban da petrol da diesel hanggang dale banta balo kibriu ni sayap tranlo umla balang banta और kadang gawai ka EV electric vehicles kong kito gilaban longkum ki alternative gilaban mi banta bi bujli hajaka ki kali ki babam da ke petrol ki diesel andai gini ki kali ki babam da dakalan yung kali wo sucha sa kalai ki kali ginong ki barender kinde ki kali ki batan te na mata jumi uriu pa ba kalong ka bae bangin yo ban thiet ya kita ki kali ban penangkam kita ki kali ki babam da kalai te ban yada gini ka air pollution nile hamno Nambu kali na jingkali. Hatun ni barang ni dankam ni kali ka leer. Atalay barang itip bagi dankam ni kali leer. Ni dankam kali leer ka bagumno. Ni dankam kali leer ka bakut. Bat kali leer ka bakut na ay ninyo. Ya kali leer bakut gila banyo lagi. Diyan disip. Lagi klaw ki batap. Ya kali leer bakut nginamla banyo na yaw na hat. Hindi niya lagi din disit iklaw ki betam